E trabou ta hopi dushi pa bo hasi. Bo ta just bin meinta, bo ta atendi ku e pashènt ku ta einan na e momento, bo ta duna su desayuno, si tin algu mas èkstra ku bo tin ku hasi p'e, bo ta hasi, pero sobrá e otro hendenan ku mas spesialisá ta bin hasi pa nan. Señora Joyce, Pa traha ku hende ku no sa ku no ta bai biba asina largu mas no ta algu fásil. Kon señora Joyce ta hasi esaki? Bo sa bo ta bin, bo ta hasié ku amor. Bo ta trata nan ku tur e amor ku bo por duna nan pasobra ta esei nan mester e momento ei. Anto bo sa kòmbersá ku nan si nan ke, pasobra ta tur ta kòmbersá, pero si nan ta kòmbersá bo ta kòmbersá ku nan sierto kosnan. Bo no ta bai den detayes di tur esei, bo ta papia lokual ku bo tin ku papia ku nan. Si nan puntra un pregunta bo ta kontestá nan, bo sa. Konta nos un eksperensia ku señora Joyce tin ku un pashènt. Ta keme e tabata un meneer Piar, e tabata ketu, pero El a habri un tiki huntu ku mi, anto e tabata masha dushi hende. Anto bo sa, anto nos por a kòmbersá, bo sa, el a puntra mi sierto pregunta. No, e dia, e tempu ei el a bai den detaye di esei, bo sa, anto mi a trata na dun'é un par di palabra foi di mi kurason. Anto e ta, esei tabata e persona mas leuk ku mi a konfrontá kuné. Su reakshon. Su reakshon, Kon su reakshon tabata ta? Ya. El a, el a manera apseptá tur lokual ku ta pasando e momento ei. Tin hopi trabou boluntario. Esaki ta un trabou boluntario spesial. Ke hasi señora opta pa bin tuma e trabou boluntario aki? Ya, mi tabata na casa anto mi a habi corant anto mi a lese. El a just gewoon bin na mi. Dus mi a just bin. Anto mi a yama Tania anto el a bisa mi pa bin anto mi ta sinti mi a haña algo asina bunita pa haci pa otro. E ta nada facil pero el a bisa. M'a sinti mi bon hasiende. Dios a bisa pa stim'é, anto stima bo próhimo. Anto nos tin ku stima nos próhimo pa nos por yuda nan, pero ku un amor sinsero, berdadero ku Dios a buta den nos kurason. Anto esei mi ta bin hasi ku e hendenan aki, no ku e hendenan aki so, pero den komunidat. Bo sa? M'a comprende cu señora a hasta bin cu pastor, cantamento cu cos pa e nenakinan na na hospice. No, nos a bin, ta un meneer cu ta akinan na e momentonan aki, nos a bin, nos a haci oracion, nos a canta cune, anto el a sinti su mes hopi bon e dia ei. Anto tabata algo hopi tremendo, bunita pa haci tambe. Pero si e pashent ke. Nos ta willing pa bin hasi orashon, kanta ku nan, bo sa. Cas Flamboyant ta buskando boluntario, ki lo bo ke bisa e hendenan ku tin gana di hasi un trabou boluntario? Bueno, si bo tin gana di hasi un trabou boluntario, esaki ta algu hopi bunita pa bo duna bek na otro. Bo ta bo ta bin pa bo yuda otro hende ku ègt e momento ei tin nesesidat di Un man, un cariño, un palabra di curashamentu, algo ke mester e momento ei. Dus, si bo por, bin. E ta algo hopi bunita pa bo hasi.